Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqdanae daef-awq. Nuisar zar-eu lafkhoer, mrjaq khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqdanae daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqdanae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr duq-awr pirlar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqdanae ngar daef-awq. Nuisar ya-eu lafkhoer, mrjaq khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqdanae ngar daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqdanae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr nya lafkhoer, sheuqghae bosav-awr duq-awr pirlar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr duq-awr pirlar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Nymq-mr yawqghaq navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv mir-a. Yaqlanr geuf-eu maqgeuf-eu yawqghaq navluf-anr noeqkeuv mir-a. Maqgeuf-eu deuq khawf geuflar nyani garma danr mae. Geuftaq-eu garnae nuijan maqpi luf-eu aqcawq kharaer kharcoq kharpyawr pyawr-eu pyurshuir maeqnan taef-aer caw tae-eu Aqkaqyaq deuq-anr khawf noeqkeuv mir-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq heudeuq-aq, Yeqsur-anr maqghoe nar, marmar ni maqbuq maqlaw-ir nya-aer yasaq-eu arnan tae le luf mae. Teunan tae mir le nar, maqjan maqghoe-eu tsawrhaq ghawqshaq shaq-aer yaghae taef-a. Saqdaev-euq shaqshaq shaq-eu arnan maqbaw ni yasaq mae. Teumirnae teugar maqbi shaq-eu gharduq, nymq-mr aryamq jav ngae nae Yeqsur-anr bighoe ni saqtif bif-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr mrjaq-eu tsawrhaq aryamq tsaq ngae maqka nar, yajaq mae laq. Aqcawq caer yaeq duidui nar, teungae khawr-eu caer ka nae-aq, yayaeq jaq mae lor. Teugar dur mae. Nymq-mr jan-eu aryamq tsaq ngae Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nawq-euq zir nawr siqnya ma lor. Tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, daefle-eu arnan siqnya mae. Aerkhawf, yawqha aqgeu nan yashir-eu laer maqsiq nya mirnae, aryamq tsaq ngae Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, kakhof-eu laer aer-euq garkawv mae. Nymq-mr yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Aqdui jan-eu jeq heu-aq, kakhof-eu laer aer-eu jeq-aq, siqbuir lanma-anr maqya ir ni yabuq ir-eu gar aer-eu mae laer jan-eu ma. Yeqsur kakhof-eu jeq-aq, nawr naef-euq aqlaf lafkhoer jawrgar khawr-eu iqbax-euq pafkuv khawr-eu shir-eu khanq-anr irluf-eu gar nae kakhof-eu mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf heugar nae buq ir-eu mae. Teumirnae kakhof-eu ghaq aqsur ghaq nga, tsawrhaqzaq nga laq, Miqyaer nga laq laer jan-eu deuq siqnya mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu tsawrhaqzaq-euq shiqshaq pileuq mirnae, tsawrhaq khawf pyeuf-eu mae. Yeqsur shiqshaq pyeuf-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq lawrnaeq-eu laer pyeuf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqsiq nya mirnae maqjan-eu tsawrhaq myaqdzaeq mae. Yeqsur-anr siqnya gar nae maqjan nar, siqnya-euq taef-aq, gardanr maqtsoeq-a. Yeqsur-euq garkawv siqnya lar-euq nar, yajan mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, aqdui jan-eu ghaq Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer aqdui siqnya-eu mirnae jan-eu mae. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf mae. Ghoer-eu gaq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq yanya-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu jeq-anr maqtaf-a. Siqnya-eu lof-aer maqjan nar, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Yawjeq majeq aerngae, ngar caer 50 bor ka nar, naef yakhof 1000 bor lar taef-a laer siqnya khawf maqmr nar, gardanr tsoeq mae lor. Nawqnae noeqmawr-eu lof-aer nuijan anr-eu lafkhoer laftoeq keuv nar, marmar ni ya taef-a. Kakhof-eu jeq khawf teugar dur mae de. Yeqsur kakhof nya mae laer siqnya gar nae maqjan nar, nawqnae siqnya-euq jeq gardanr maqtsoeq-a. Teubaqda nae aqdui gharduq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, jan-eu jeq huiqdzaeq mae. Jan-eu lafkhoer yadaef caw yamr caw-eu mae. Yangae keuvni yadaef caw yamr caw mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 21, 23 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr taef-aer, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer taef-aer kur nae-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer ya urler mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar yarkhaq dar-eu arnan khoernan-anr, ngaq-anr siqnya gar nae maqjan-euq deuq, ngaq-anr khoerlof-aer aerlar mae. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer dawqmaeq khawf maeq-awr, naef deuq-anr khawf taedov naeq-euq ma tawr, baoq huiqdui dui-eu jeq khawf ghawqmya jeq janr-euq ma tawr laer tsawrhaq ghawqmyani ngaq-anr aerlar taef-a. Teungae, ngar aqyawfmaf-anr tiqpov taef-aer aernaeq ma. Ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq. Yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq nae-aer ghawq-ir-awq laer ngar aqyawfmaf-anr dawrcoeni aernaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae siqnya-eu taef nar, gardanr coeq nga laq. Tsawrmawq-eu dawqdaq aer-eu, nuinoeq keuv-awr lafjae maqmir, nuidur keuv-awr kuirlaf maqyaef mir-a laer daqtaq-eu jav mae. Tsawrmawq tiq ghaq tsawrganr byan-awr nuinoeq bym khawf, kuirlaf maqyaef ni pyeuf-ir nar, aqjeq par mrnya ta. Teugar durni, Yeqsur-anr siqnya-eu taef-aer siqnya-awr maqjan ni zir jir nar, tiqjeq-iq guiqlanq maqpar yanya-a. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer taef-aer kur-eu jeq khawf gardanr maqtsoeq-a. Maqjan-eu mirnae kakhof-eu jeq maqya nya-a. Aqyawf nae jan-eu arpoeq shir-eu mirkhanq of-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr siqnya-eu nar, siqnya-eu taef-aer maqloq-a. Kakhof-eu jeq yanya ni heudeuq yamr mae. Tiqjeq-aq, ngar iqbax yaq law hawr nga laer siqnya-awr, iqbax Yeqsur nae yabi tsiqshawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yanrdawq khofdawq yanrtaq khoftaq taq-euq aqdui yamr-awr yacan taeq-eu garkawv yasiq nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq yawdzanr-euq garkawv guiqlanq yawdzanr laer aer-eu-aq, Yeqsur mae. Yeqsur-anr siqnya lar nar, yajan mae. Jan-eu lafkhoer daefcaw mrcaw-awr, Yeqsur nae daef-eu mr-euq gar deuq aqdui yadaef caw-awr yamr caw-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq yanya ni, yawtsaq yawdawr jeq yanya ni, Miqyaer mawf-eu mae laer panmaeq taq-euq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer khawf, heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq ya-eu uqtaf, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni Miqyaer mawf duidui mae laer aer-eu mae. Jarlif garkawv heu-anr maeqnaeq laf-eu gar hawngae, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq yanya paq-aer ghae nga laq. Uqshoe aer dzeur laf-euq Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 21, 23 lafkhoer hawnar, maeq-eu tsov-eu tsawrhaq tiqpav na deuq hawr-eu, naef-anr taedov nya-eu tsawrhaq tiqpav na deuq, yanqler paq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu tsawrhaq tiqpav na deuq, Yeqsur-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu Kalizaq tiqpav na deuq, mqtav mirkhanq-anr urler nya nga laq. Aqjeq mirnae maqya urler ta. Maqjan gar, nuijan maqpi luf gar, siq-eu taef-aer siqnya-awr, gar mr-eu taef mirnae mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr maqsiq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq tsawrhaq teudeuq-aq, Miqyaer-euq gar mr yaq nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan ngaeqdan-aer yawmuiq jeq-anr laejae laejae-aer mr-eu tsawrhaq ngar tawr. Aerkhawf, Yeqsur aqyawfmaf-anr aq jov-aer maqsiq laer aernaeq-eu nga. Sharnoeq hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Arnavni laejae laejae-aer mr-euq khawf, mr gar shar gar maqtaf-a. Aqjeq mirnae nga, yawqha lafkhoer iqbax jav-eu iqbax anr-eu mirnae mae. Iqbax jav-eu maqpyaeq maqaer dov nar, Yeqsur nawq-euq iqbax-anr maqtsiqshawr nya-a. Nawr khawf ngar khawf tiqkawv mae. Iqbax laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr maqtsaq ni mr-euq yawqjeq navluf iqbax mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, iqbax kharmr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu mae. Iqbax-aq, zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqbax aqsurghaq nae mr-awr javle taq. Aqdaq nae mrbanq-awr javle-euq mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax javle-awr, iqbax baqdanae shir-eu jeq javle-euq mae. Teumirnae, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae yashir mae. Iqbax javle nar, aqjeq pyeuflar taq. Shir-eu jeq javle-awr, tsawrhaq dawqtawvluf yashir-euq mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, iqbax mr-eu mirnae ya-euq arpoeq-aq, yashir mae laer aer-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 19 lafkhoer-eu, mirtsaq yur-awr nawq-anr baetaq-euq lof-aer, mirtsaq-anr nawr maqya ghofkhof-ir-euq nmrkaq keuvni, nawr kharka jaq-eu jeq-anr mirtsaq nae bidaef dovlar-awr, arsiq arnuiv binuiv lar-eu gharduq, kuqpyur kuqcar cirni nawr yamr saefle taef-a. Nawq-anr mirtsaq saqjaev yur-awr taev taq-euq lof-aer, nawr mirtsaq parya pyeufkhof-ir taef-a laer, Miqyaer Aqda-anr aernaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax armyavni jav taq. Nyiq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, daefle ngae nae piluf-eu iqbax mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mrnya lar-awr mrbanq-eu iqbax mae. Mrnya lar-awr mrbanq-eu iqbax-anr tsawrhaqzaq dawqtawvluf siqnya mae. Heulof-aer mae. Aqcawq-euq myawq khoeq-eu khawf, iqbax, tsawrhaq-anr saef-eu aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr joe-eu khawf iqbax mae laer yawqghaq navluf siqnya mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 29, 31 lafkhoer-eu, aqyawfmaf-euq lafkhoer maqmuiq maqjaq-eu jeq, yawkhaeq jeq, maerjuir juir-eu jeq, yawdoer janr-eu jeq, heudeuq tiqbyan ni anr-eu mae. Aqyawfmaf lafkhoer myavnav-eu saefmawf, diqmawf, caemawf-eu, maershuir shuir-eu, aqcawq-anr noeqdoer-eu heudeuq tiqbyan ni anr-eu mae. Aqcawq-euq garkawv maqngeur-eu jeq jakhoeq-eu, tiq ghaq tirghaq ja bu ja doer-eu, Miqyaer-anr muir-eu, aqcawq-anr ngaeqcoeq aercoeq-eu, yawqha yawqha taqhuiq-eu, khanqsaer jaev-eu, yawkhaeq jeq mr-eu gharduq, khavkhavni sharnoeq-eu, aqda aqma aerdawq maqnarhaq-eu heudeuq khawf anr-eu mae. Noeqsiq nya-eu nuima maqanr-a. Sarjax maqyif-a. Khoeruqtaf, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr-a. Tsawrhaq ghawqmya ghaq iqbax heujeq-anr maqsiq nya. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf jeuqler caevler ngae nae iqbax jav-eu mirnae, daefle ngae nae iqbax pi-awr daefle-eu mae. Aqjox-aer nga laer aernar, aryoeq-anr taf-eu mae. Ghawqpaf aryoeq saef-eu gar mardae maqsiq le nya-a. Mardae ka-euq gar tanqkhof maqsiq le nya-a. Teumirnae, ghawqpaf jaqmawf nar, ghawqpaf yasaef. Mardae jaqmawf nar, mardae yaka taef-a. Tanqkhof jaqmawf nar, tanqkhof yaka-eu mae. Teugar dur mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf Aqda Erbav-euq aryoeq nae daefle-euq mirnae, iqbax tafluf tsofcaf luf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni iqbax heu khmq-anr maqsiq nya-a. Teumirnae, yawmuiq jeq mr nar, yawmuiq jeq ya taef-a. Siqbuir lanma-anr maqpar ya ir-ar laer noeq-awr, laejae laejae-aer yawmuiq jeq mr-eu laejae luf mae. Kalizaq tiqpav na deuq khawf, garkawv teu-anr maqghov shaw nya-aer mrluf-eu khawf keuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer aer-eu, aqma-euq uqma lafkhoer nae yaq caevler dzeur-euq taf nar, iqbax piluf mae. Iqbax-euq yaq mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 51 yawnyir 1 hawr 5 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-or, aqmyanluf maqcaevler ni gaq-euq nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Huiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngaq-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-awq. Iqbax lafkhoer nae ngaq-anr bi shawr-ir naeqlaf-awq. Ngar ngaq-euq yawlaeq-anr noeqshiq noeqmawr-awr, ngar iqbax anr mae laer noeq-eu tiqjawr-iq maqcaevler, tiqjawr-iq maqjir nya-a. Ngar-aq, nawq-anr mrlaeq ghaq-eu ma. Nawq-anr taef-aer, nawq-anr taef-aer laeqluf-eu ma. Ngar-aq, nawq nae yawhaiq mae laer sawr taq-eu jeq-anr mrjeur sharjeur-euq ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr yarkhaq dar-eu dawr duidui mae. Nawr ngaq-anr yawlaeq mae laer dar-eu tsaq duidui mae. Ngar-aq, daefle ngae nae khaqyeu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Daefdov le ngae nan nae iqbax anr-eu ma laer, Jaceuq-eu sanqbof 51 yawnyir 1 5 lafkhoer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq heu daefle ngae nae aqjeq piluf mae laer aertaq, iqbax piluf mae laer aer-eu mae. Iqbax aqgar nae oe-euq taq, Aqdaq laer kur-eu tsawrhaq yawbae guv Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu gar nae javle-euq mae. Aqdaq Miqyaer-anr mrbanq-euq mirnae mae. Aqdaq nae mrbanq-eu baqdanae mrbanq mrlaeq-eu aryoeq ceuq-eu aqdui-anr keuvni nyawqluf mae. Aqdui Aqdaq-anr nae jeuqle ovle-euq mirnae, yawqghaq navluf iqbax piluf mae. Heulof-aer dur mae. Khaqlaq aqma mawr byaf-eu mirnae, yaq dawqtawvluf yawbyaf yawbyaf-aer ghae-eu maqngeur-a laq? Khaqpaq aqma mawr cawqcawq-aer can-eu mirnae, khaqpaq-euq yaq khardaef le-euq dawqtawvluf garma maqcan nya-aer cawq-eu maqngeur-a laq? Teugar khawf-awr sharnoeq hawsher. Aqdaq Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-euq mirnae, Aqdaq-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq mirnae dawqtawvluf iqbax piluf mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax khoer-aq, mq bae mir bae bae-euq Miqyaer-anr mrbanq-eu iqbax mae. Teumirnae, iqbax heu daefle ngae nae piluf-eu iqbax mae. Yaq caevler ngae nae piluf-eu iqbax mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui iqbax mr-eu mirnae, iqbax yaq pyeuf ta lor. Maqngeur nar, iqbax yaq pyeuf-eu mirnae iqbax mr-eu ta lor. Ngeurmae, iqbax yaq pyeuf-eu mirnae iqbax mr-eu mae. Mr-eu mirnae iqbax yaq pyeuf-eu maqngeur-a. Iqbax yaq pyeuf-eu mirnae mr-eu mae. Mr khawf maqmr khawf, aqdui-aq, iqbax yaq pyeuf-eu mae. Aqdui yawjeq majeq aernar, aqkuiq-aq, caef-eu mae. Tov-aer mar-iq, caef-eu mirnae aqkuiq pyeuf ta laq? Maqngeur nar, aqkuiq pyeuf-eu mirnae caef ta laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Aqkuiq pyeuf-eu mirnae caef-eu mae. Aerkhawf, caef maqcaef khawf aqkuiq mae. Aqda aqma taq-iq tsawrhaq pyeuf nar, daefle-euq zaqdeuq aqjeq pyeuf paq-aer ghaenya. Aqda aqma taq-iq tsawrhaq mirnae, zaqdeuq khawf taq-iq tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqyawf taq-iq tsawrhaq pyeuf-eu khoer-aq, taq-iq naeq-aer jawr-awr, taq-iq tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv siqnya gar maqaer, taq-iq tsawrhaq jaq-eu jar jaqnya gar maqaer, tiqjeq maqtaf-a. Aqyawf-euq aqda aqma taq-iq tsawrhaq pyeuf-eu gar taf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf taq-iq tsawrhaq naeq-aer maqjawr khawf, taq-iq-eu daefjeq daefkawv hawr-eu taq-iq-eu dawq maqsiq nya. Taq-iq tsawrhaq-euq dzaqdzaq dawrdawr maqdzaq maqdawr-eu khawf, gaqlaq pyur lof-aer shiqshaq arnavni durler khawf, aqda aqma-anr nae taq-iq tsawrhaq pyeuf taq-eu mirnae, taq-iq tsawrhaq pyeuf-eu taefmae. Aqyawf pyeufmawf-eu khawr-eu maqpyeufmawf-eu, geufmawf-eu khawr-eu maqgeufmawf-eu, nya-eu khawr-eu maqnya-eu, jan-eu khawr-eu maqjan-eu jeq-anr maqtafler-a. Aqda khawr-eu aqma aqgeu jeq pyeuf-eu nar, zaqdeuq khawf khoerjeq pyeuf-eu mae. Aqdui tsawrhaq dawqtawvluf teugar dur mae. Aqdui-euq aqda aqma yawdzanr pyeuf-eu tsawrhaq yawbae gu Miqyaer aerdawq maqnar haqgeuf ni iqbax mr-euq mirnae, Aqdaq Erbav-anr nae mr-euq iqbax tsawrhaq yawqyir navluf-anr keuvle luf mae. Mirtsaq heu hawr dmq deuq mqtav aqgeu deuq bae ghaq saqlaq daef-eu tiqmir lar-euq Miqyaer, aqyamq tsaqni caer yaef yaq uqyaer uqtsaq bilar-eu Sanqpaq Baoq heugar myanq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya, deuq mq-anr kanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer Tsofngae ghae-eu aqyamq-anr laqkhaq caer jeq bilar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr tsawrmyanr khanqsaer huiq. Tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq hawr ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni, Miqyaer-euq kapaq ngaq-euq gharduq yawrnan navluf ghaq pyeufluf. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer, yawrnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngaq tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuir cuir-awr gar nyaer nyaer, hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer huiq. Jmqngae ghae-eu aryamq-anr laqkhaq caer jeq biflaf-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awq, nawq-anr ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer, yawrnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngaq tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuir cuir-awr gar nyaer nyaer, hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer huiq. Tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq hawr ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni, Miqyaer-euq kapaq ngaq-euq gharduq yawrnan navluf ghaq pyeufluf. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer, yawrnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngaq tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuir cuir-awr gar nyaer nyaer, hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer huiq. Ghoegaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer. Nuima ghawrmawrni taq-awr, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr.